Wuov gu'nguaaic maaih fongv bieqc cuei ninh, naaiv ninh yienx taux naaic aqv. Yienx za'gengh naaiv norm qangx aqv. Se gorngv maaih gu'nguaaic maaih fongv bieqc, fih lomh aqv. Maaih wuov ga'ndiev cuotv. Zoux hlaang deix naaiv, cipv cuotv daaih. Heuc mbuo fiou mv haih fiou oc. O, hei saa ndaanc saa gueic yaac tien zeiv faanv daav saa naaic tengx mbiauh siang ziex samv nyei tien samv zeiv faanv daav weic, weic ziex haaix ndaanc. Kiếp này vợ chồng, kiếp sau cũng vợ chồng nha. Tien haaix samv tien gamv daaih duqv yuonc mborqv ziqc daaih duqv. Tien haaix miev nziev ceng, wuonh ziouc ceng se leiz sic tien zuonx soqv gorx dongh cing siemx dongh ndiev nyei aqv horngc. Gorx nyaam wuov buonc jiem mienh zienc zic weic mv dangh yaac dongh gaav zic. Gorx yiem naamh nyei zaux se faaux suonc zaux faaux zanc gaav mienh njaaux siangx yaac se heuc i faanh gaaix ziouc saeng kuav zuov buoz si liangx yuonh. Yiem ziux yiem baanc yaac ziux yaac baanc caeqv zien guei orn fim-zouv caeqv nzuonx guei ndaanc tin baanc noic zong zaux se faaux cing caux zong dongh se i hnoi ziux lorh sic zieqv tin baanc noic zong taaix guaax caux cing samx toi mingh dangh fuqv yienx njaengh dangx dorh tien zong haav guon haav zongc njiec se lengh gov duqv daav zuonc aapv haav ninh guon horpc dungh bienx yienx yangh gong zeiv gaav baav se naamh sienx guaax se naamh sienx guaax se taux siou ziaux weih binc aapv sanc yaac hei aapv baaix yaac hanc tiemc nzangc yaac duqv wuonh sueiv yaac hanc siemx sou yaac taux daav gaax yaac lengc weic hei ho hei lengc se lengc se tiemc zuonc sou gorngv dongh tengx siemx bungx leiz noic aqv horngh loz ndongc. O, zeiv meih, zeiv meih, sing guiex gaax ziv siv fungc zuqc zong hnyangx huov siangx zengh bengh zaangv haac ndanc bengh maaz. Dorngh ndanc buoqc gorngv buonc waac sengx daaix buonc guv sengx jienh longc zoqv buonc zaux ndorngh tuv div taaix zuqc gaax sienh. Zoux waac zoux siangx saac njiec sienh guv ziqv maiv baac horc sienh nyangh o, seng guiex naaiv sienh guaav sic namh. Ziouv faaux cing cai zong yaac se lorh muic kaeqv o, sienh gaav sic saauv dorngh tin namv haav loz guon horpc dungh bienx yiemx yiemh yangh gong jiv. Yiemh jeiv zaux siangx loz guon juov lorh muonh nyeic yangh jeiv mbaaux haav gauh baav sienh guaav sic ndau sienh guaav siou zaangv siou ziaux weih pin tongh daaih gox ndaav baaux ndienh hienh jangx dongh se lingh hnoi dongh fong waanc li. Hoiz daaih jaa zoih yaac zanc, nyiex zoih yaac gengh gaengh ziangx siouc zeiv torqv njiec duqv ziangh. Qiemx hiaang yaac taux wuonc sueiv yaac hangh aapv saan yaac hiv aapv guaav yaac hangh simv sou yaac taux daav guaav yaac lengh yaac lengh. Zeiz mengh zeiz mengh se gueix yie ndorngh yaac se samh zeiz hangh si guanh ziangx hangh nduqc nyeic bengh siang nduqc cien bengh zong nduqc div bengh haac nduqc suiv bengh siang yuonh nyeic sengx hnoi faan tien ziangx taaix nguaaic zong guon gorqv nyienh yiem yangh se mbuo leih daaix zuqc guonv nyeic sic oc. Sien giex sien guaav se naamh yaac se faatv cing guanv hlaax cai zong yaac se aqv. Dongh se lorh mui kaeqv yaac se dongh se sien guaav se zauv dorngh tin amv hlaax loz guon horpc dongh bienv yiemv yiem yangh dongh jiv yiem jiv zaux siangx loz guon juov lorngh muonh yaac yangh jiv mbeux hlaax gauh baav sien guaav se naamh sien guaav se saav siou ziaux weih pin dongh gaih gongx lauh oc. Dongh se ih hnoi tiemh hiaang yaac taux wuonc sueiv yaac hangh aapv saan yaac hiv aapv guaav yaac hangh simv sou yaac taux daav guaav yaac lengh yaac lengh. Zeiz mengh zeiz mengh sien gueix yie ndorngh nyeic ndorngh samh zingh zeiz mingh sic fuqv jaax daic guv zanc zorqv bienh mbienc wangh youc bienh cingx ziouv zorqv ndienv buv guonh youc ndienv buv leiz samh ndienv leiz wangh ziangh tien liev tien daaix faanv hnoi hauz baac ndaanh luc seix sic fuqv gong zuqc tien fuqv bic fuqv yangh gan sueiv fuqv gamh zaih se yie gamh zaih se luv daic duqv jiem njoux cien beng maanc maaz buv loc zong. Sien gueix sien guaav se naamh dongh se ziouc faatv cing dongh se cai zong lorh mui kaeqv sien guaav se saav dorngh tin amv hlaax loz guon horpc dongh benv yiemv yiem yangh gong jiv yiem jiv zaux siangx loz guon juov lorngh yangh jiv mbeux hlaax sien guaav se naamh sien guaav se siou ziaux weih pin tongh gaih gongx naav baac ninh dongh se ih hnoi tongh fong waanc liv oc. Gaih ndoih yaac dongh se jaa zoih yaac zanc yaac zoih yaac tim gaengh ziangx siouc zeiv torqv duqv duqv dinh torqv nquinx duqv ziangh jai zoih mienh ndaanh dungz zoih mienh luc m'guv mienh zorng jiem yaac mienh dorngh tiemh hiaang yaac taux wuonc sueiv yaac hangh aapv saan yaac hiv aapv guaav yaac hangh simv sou yaac taux daav guaav yaac lengh yaac lengh. Canh faatv su mouv zuqc weih haux, zengx baac zengx. Zinx mingh su mouv zuqc weih haux, zengx baac zengx. Kai tanh su mouv zuqc weih haux, zengx baac zengx. Su biauv su mouv zuqc weih haux, jin fong weih haux, zengx baac zengx, zengx, zengx. In jaux su mouv zuqc weih haux, zengx baac zengx. Kai jaux su mouv zuqc weih, su weih haux, jin fong weih haux, zengx baac zengx, zengx, zengx. Kai hnoi baac hnoi, hnoi, hnoi. Wuov luonv qiux. Mv nziex hnoi.